Doa pagi 27 Juni. Asal kujamah saja jubahnya, aku akan sembuh. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus Kristus, betapa karya penyelamatan-Mu sungguh mengagumkan. Engkau memberi anugerah kesembuhan kepada orang yang mengimani Engkau. Kami sungguh merindukan karya-Mu yang ajaib atas diri kami. Tuhan Yesus, aku yakin dan percaya. Asalkan kujamah saja jubahnya, aku akan sembuh. Asalkan kujamah saja jubahnya, aku akan sembuh. Asalkan kujamah saja jubahnya, aku akan sembuh. Ya Tuhan Yesus, aku ingin mendekat, tersungkur di depan-Mu, dan menjamah jubah-Mu dengan tulus. Tuhan Yesus, aku mohon kepada-Mu, sembuhkanlah aku, sembuhkanlah aku, sembuhkanlah aku. Kami yakin dan percaya dengan firman-Mu. Hai anakku, imanmu telah menyelamatkan engkau. Pergilah dengan selamat dan sembuhlah dari penyakitmu. Tuhan Yesus, terima kasih atas penyembuhan-Mu atas diriku. Aku juga berdoa bagi sesamaku yang sedang menderita sakit. Ya Tuhan Yesus, sembuhkanlah mereka dengan kuasa-Mu yang agung. Ya Yesus, sertailah, berkatilah, dan lindungilah kami sepanjang hari ini. Berikanlah rahmat kesehatan, keselamatan, keberuntungan, dan kemakmuran pada hari ini, demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu, di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin.
Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat beraktivitas sepanjang hari ini. Tuhan menjaga, melindungi, dan memberkati. Salam dan doa, Justinus Djuadi, FIC.